Hello and welcome viewers. Nisoenggipa sakantikon ia gital video-na rimchaksoa. Da·alni video me aro maidko jakkalani gimin kan·dike talataniko nikna man·gen. Me aro maid ian modal verb ong·a. Iako jakkalanio maio dingtanggrika ba maio apsanaia, iani bidingo bang·a manderangan bang·en jajaanirang gnang. Ia kan·dikgipa video-ko matchote niode me aro maidko jakkalanio na·simangni jajaanirangna taldapataniko man·gen. Skanggipao meko jakkalaniko niangchengna. Meko permission-ko ra·na gita jakkala. Permission chong·motan maikoba dakna man·genma man·jawa ine sing·ani ong·a. Jekai anga napna man·genma ine sing·genchimode, "May I come in?" ine ong·gen. Anga nang·ni phone-ko jakkalna man·genma ine sing·ode, "May I use your phone?" ine aganna man·gen. Na·a asongna man·gen ba na·simang asongna man·gen ine permission-ko on·ode ba dakna on·aniko aganode, "You may be seated" ba "You may have your seat" ine aganna man·gen. Mesokatgimin example-rang gita modal verb may-ko permission ra·na jakkalanikon formal permission ba polite permission ine aganna man·gen. Chong·motan mande ra·e aganbewalaniko jakkala gnang permission-ko bi·ani ong·a. An·ching ia indake permission-ko bi·na gita an·chingna bate dal·batgiparangna jakkala ba bilsini gita an·ching an·tangtang baksan apsanaigipa manderangnaba uamangko mande ra·a gnang aganna nangode indake jakkalna man·a. Modal verb may-ko possibilities chong·motan ong·na amani ba dakna amanikoba aganna gita jakkala. Anga da·al seng·gnang re·angnaba donga ine aganode, "I may leave early today" ine ong·gen. Iano seng·gnang re·ang chong·motgen inede agankujaenga, indiba seng·gnang re·angna ka·dongani donga. Seng·gnang re·ang chong·motgen ong·ode, "I will leave early" inesa agangenchim. Indiba re·ang chong·motgen ine ma·sikujaoba re·anggen ine ka·dongani dongode, "I may leave" ine modal verb may-ko jakkale aganna man·gen. Apsan daken ua an·chingko da·atam grongna re·banaba donga ine English-chi aganode, "He may come to see us this evening" ine ong·gen. Ua re·ba chong·motgen ine name mancha ma·sijaoba re·bana ka·donganichin batenga ong·ode, indake modal verb may-ko jakkale ong·na amaniko ba possibility-ko aganna jakkalna man·gen. Apsan daken da·al mikka wanaba donga ine aganode, uan mikka wa chong·motgen inede ma·sijaenga, indiba mikka wana ka·donganian batenga ine ma·sina man·gen. Indake ong·engode iako English-chi "It may rain today" ine aganna man·gen. Ian dake mesokanggimin gita modal verb may-ko possibilities chong·motan ong·na amanina jakkalna man·a. Jensalo may-ko indake jakkala unon dakna ba ong·na man·chong·motgen ine uijaoba, dakna ba ong·na ka·donganian batani gnang ine an·ching nikangna man·aha. Dake an·ching modal verb may-ko jakkalani gimin niangaha. Hai da·ode an·ching modal verb might-ko jakkalani gimin niangskana. Modal verb might-ko small possibility-ko janapna jakkala, chong·motan ong·na amanina ka·donganian chonaniko ba bang·gijasan dongaaniko janapna gita jakkala. Chanchichipe mikka waani gimin janapengon mikka wa chong·motgen inede ma·sijaenga. Indiba wajaokon ineba aganna man·taijaenga. Uana kraede nikenga, indiba uana ka·donganide bang·ja. Indakgipa obosta ong·ani gimin na·a adita ja·mano mikka wagenkon ine aganode, "It might rain later" ine English-chi aganna man·gen. Iano may-ko jakkalgija, might-ko jakkalskaha. Maina adita ja·mano mikka wana gita ka·dongani komia. Apsan daken ua da·o jakchakjaenggenkon ine agana ong·ode, "She might be busy right now" ine aganna man·gen. Iano might-ko jakkalaniko indake ma·sina man·gen. Ua busy ong·chongmotengama, ong·chongmotjama, namede ma·sija ba ma·sigijanichin bata. Uni gimin jakchakjaenggenkon inesa aganna man·aia. Indake kon inesan aganna man·aia ong·ode pangnan modal verb may-ni pal might-ko jakkalon nambata. Apsan daken basakobade ba changsaode anga uanona re·angnaba donga ine aganode uan basako re·angchongmotgen uko tik ong·en ma·siani dongja aro re·anggenma re·angjawama ukoba name uiani dongja ba re·angna gita ka·dongani bilongen komia. Uni gimin iako English-chi aganska ong·ode, "Someday I might go there" ine modal verb might-ko jakkale aganna man·gen. Indake jensalo modal verb might-ko jakkala unon ong·na amaniko janapanio ong·na ka·dongani komia ine nikangna man·aha. Uni gimin jensalo indake ong·na amanina ka·donganian komia unode jajana nangjawa, may-ni pal might-kosa jakkalskana man·gen. Modal verb might-ko past possibilities-ko janapna chong·motan batanggimin sal ba somaio ong·ahakon ine aganna gitaba jakkala. Jekai ua mijal walo tusichipahakon ine agangenchim ong·ode, uko English-chi "He might have overslept last night" ine aganskagen. Indake batanggiminko aganengon might baksa pangnan have dongchapgen. Apsan daken anga biko airport-o nikahakon ine batanggimin somaio ong·na amaniko janapode, "I might have seen him at the airport" ine ong·skagen. Bia do·ga chipna gualahakon ine aganode, "She might have forgotten to close the door" ine ong·gen. Indake modal verb might-ko batanggimin sal ba somaio ong·na amaniko aganna gita jakkalskaa. May I come in? Anga napna man·pagenma? May I use your phone? Anga nang·ni phone-ko jakkalna man·pagenma? You may be seated. Na·a asongna man·gen. Na·simang asongna man·gen. I may leave early today. Anga da·al seng·gnang re·angnaba donga. He may come to see us this evening. Ua da·attam an·chingko grongna re·baanaba donga. It may rain today. Da·al mikka waanaba donga. It might rain later. Ja·mano mikka wagenkon. She might be busy right now. Ua da·o jakchakjaenggenkon. Someday I might go there. Haida basakobade ba changsaode anga uanona re·anggenkon. He might have overslept last night. Ua mijal walo tusichipahakon. I might have seen him at the airport. Anga biko airport-o nikahakon. She might have forgotten to close the door. Bia do·ga chipna gualahakon. May versus might-ni gimin talbate ma·sina man·a gita part 2-ko next video joljol click ka·e niangna man·gen.